Mokokchung te aji March 22nd din Congress Party para press conference ekta rakhise. Press conference te ahia Lok Sabha election 2024 nimite NPCC candidate Supongmeren Jamir para BJP led Modi sorkar laga hidden agenda, Citizen Amendment Act, Uniform Civil Code, secularism aru Indian economy khilaf kotha kurise. Etu ekla nohoi kena Supongmeren para Assam te healing band hua aru Manipur laga jhamela upor te bi address kurise. Detail report sai sabo. Ami laga high command AICC para Naga manu ki justice, equality itu deliver kuribo lage. Naga manu khan itu talk kuri thaka to hole Congress para itu nimiti kinaka bhal kuri dibo, itu laga share kuri kena, aro itu hi nohoi kena sobse dangor wala to itia secularism against te itu BJP government para ja, itu Naga manu nimiti itu sobse khatarnak dangor wala ase. Itu karone itu khan sob tu nijor laga dhorom ki ase, nijor laga tradition ki ase, tate khara kuribo karone aro itu ki bachai dibo karone Congress tu ji hole bi itu public logot jabo lage aro public logot itu share kuri kena itu vote tu mangibo lage. Aro itu laga ji hole bi parliament te ekjon ahi kena itu Naga rights tu kotha kuribo lage koa para tai khan laga itu laga bhabana para ami ke patai dise. Aro ami Naga manu logo kobole mon hoa tu ama khan laga itia RSS aro BJP, NDA government koi kena India te ase. Itu logo ami Nagaland state bi PDA koi, tai khan sob alliance ase. Tai khan BJP government RSS logo alliance kuri kena government rule kuri ase. Aro koa nisina itu RSS para ama khan laga dhorom kina hoi kena aro minority khan ki kinaka hoi kena ama khan ki tuk di ase aro ama khan laga right tu bilai dibole ki ki kuri ase koile mani Modi government ahi jaise aro tai khan laga itu time te RSS laga agenda tu hole itu Citizen Amendment Act ekta thakise. Second tu hole Uniform Civil Code, itu tai khan ani thakise. Itu hoi kena third tu ase India la developmental aro economic point of view te entrepreneurship business khan sob tu kina hoi kena Modi BJP la government under te ani dibo koi kena tai khan itu tinta hidden agenda para khili kena aise. Itia ama khan laga Naga manu jani bole to Assam te ama khan laga next state te ki kuri ase, tai khan laga Christian khan ki itu cross bi rakhibo nidi aro ama khan laga dhorom laga specially Catholic khan brothers khan hole bi tai khan laga dress lagai kena school jabole nidibole etu bi hoi jaise. Miracle healing tu hole kun para kuribo, etu bi act pass kuri kena etu bi under the law te execute kuribole Assam te etu pass kurise. Etu nisina minority khan ke suppress kuri ase. Manipur saile mani etu Meitei aro Kuki ena nohoi, hoilebi churches sob tai khan chulai kena aro manu ke harass kurise. Even Meitei khan kon khan Christian ase, etu valley, Imphal valley te bi church khan sob chulai kena pilai dise. Eneka ama khan Manipur aro Assam te Christian manu minority khan dictate di ase koina ama khan jani ase. Nagaland te ama khan suku dikhi kena etu nishina ama khan ke aro harass kura nai. Hoilebi Nagaland te aji tak te ama khan saile mani ama khan laga etu Indian Constitution te preamble tate pura time te Government of Nagaland led by the Chief Minister, etu BJP high command laga directive pra secularism to philai kena ama khan laga preamble tu puri bole dise. Except iman department osor te ekta department, law department pra hi itu secularism tu thaki kena purise. Baki tu sob secularism tu hatai kena puri kena tai khan oath loi loise. Ama laga state government pra itu loi, itu order di kena pura mani tai khan ama sob laga nam pra itu puri dia tu ama khan etia public khan etia tak bi itu ama khan najani na bohi ase. Itu Government of India, BJP government pra Tapi by-election te Sunday te counting kuribole impose kurise. Ama khan laga important date sob 25th December pra loi kena itu sob convert kuri kena philai di ase. Etia bi Christian khan ama khan itu te bi dhyan dia nai. Itu nishina jai jai kena ama khan ke bandi bole time etia tu punji jaise. Itu pra ji hole bi itu BJP laga government against te itu tu hole ama khan laga Naga manu karone bhal nai koi kena ama khan ekta voice, ekta kotha mota bole etia time ekta ama khan logot moka di ase. Itu pra PDA, itu BJP RSS alliance, itu candidate mani BJP laga tai khan command ekeloge jai ase. Itu nohobo karone secularism laga party ki ama khan public ki aro innocent voters khan ki, citizen, Naga citizen khan ki appeal kuri ase, secularism laga party ki ama khan ekta precious vote tu dibo lage. Aro itu secularism, itu laga ideology te ja to amar Congress party ase. Itu pra public ki etia itu nishina time aha time te nijor dhorom aro nijor laga tradition itu save kuri kena rakhibo karone Congress ki vote dibi koina appeal kuri ase. Itu amar Nagaland tu 99% Christianity ase, ama khan Nagaland for Christ koi. Aji India te, North East te, ama khan Christian manu iman dukh dia tu. Amar Naga manu khan Nagaland for Christ tu koi. Aro 99% Christian state te ama khan itu khan party nishina ki vote dile tu ama khan kot ponchibo itu kobo naparibo. Itu karne etia ama khan Lok Sabha candidate Shri Supongmeren Jamir tai pra appeal kura nishina secularism itu save kuribo karne aro Naga manu aro India manu minority khan ama khan safely thakibo karne ama khan BJP ki vote nidibi de koa tu itu challenge kuri ase, itu invite kuri ase. Parliamentary election karone ama khan laga etia manifesto tu ketia nomination file khatam kuribo, itu time te tai khan itu sob release kuri dibo. Tate definitely ama khan Naga, ama khan pura koa tu Naga political solution itu ji hole bi amar India bloc tu ahi jai, Congress led itu ahi jai, itu kotha nohoi kena asol pra solve kuri dibo lage. Ekta tu ase ama khan SC, ST itu khan laga central te job reservation tu bishi komti ase. Itu pra amar Naga manu tribal khan karone bi ji hole bi itu job reservation tu dibo lage. Itu laga bi ekta ama khan di kena ase. Implementations of old pension schemes mani etia new scheme aro old pension ena ase. To old pension scheme te affect kura tu 33,000 nishina ase. To tai khan new scheme te, new pension scheme te affect kura tu itu tai khan 33,000 khan tu one time hi ase aro pension napabole laga hoi jaise. Itu pra ama khan laga etia manifesto te ama khan priority tu 33,000 Naga ama khan employee khan itu new pension scheme pra affect kuri thaka tu old pension scheme te anibole etu bi ekta ama khan promise kurise. 30 lakhs tate permanent employees, and etu toh mostly North East laga etu channel te ama khan etu bi koi kena bi ase. Aro 1 lakh cash transfer to the poor woman. Etu ama khan identify kuribo, tokia thaka khan, specially etu women sector khan ki, etu 1 lakh etu tai khan laga cash modot kuribole, etu bi koi kena ase. Aro special security for the gig workers. Etu toh hole ama khan purise, tai khan laga talent ase, delivery khan nishina, nohole ba small job employ kuri kena thaka, etu khan tak ki bi little bit incentive pension scheme nishina dibole. Ama khan etia toh government laga employment toh hole scope toh bishi less hoi jaise as per the ratio of the populations. Hole bi etu khan nishina incentive bi dibo. Kunba delivery te ase, kunba small entrepreneur te ase, etu khan sob ki aro the workers, etu khan ki pension type ki identify kurina dibole, and that Rahul Gandhi bi etu sob tate approve kurise. And specially the merit student, those who are going for the competitive exams, enaka leakage of the question papers, nohole etu khan bi special eta tai khan ekta sector banai kena etu bi check kuribo. Etu nishina Rahul Gandhi laga special five commitments tu di kena ase. So, ketia India bloc aro Congress la government tu ahi jabo, etu fully implement kuri dibo. Ama khan akha ase, biswas ase, NPF to hole tai khan asol secularism te hi khara kuribo. Etu para the workers, the supporters, NPF khan kiman ase, tai khan definitely tai khan secularism te support kuribo koi kena ama khan etu biswas ase. Ita ama khan laga nation worker, Naga nation worker bi, tai khan bi banner tu ase Nagalim for Christ. Ama khan laga church association bi sob Nagalim for Christ kuri kena khara kuri kena ase. Naga manu laga dhorom bachibo lage, etu laga te tai khan sob manu, kon party hole bi, tai khan sob tai khan nijor laga responsibility tu jani ase. Tai ekta vote cast kura tu, itya BJP khan laga tai khan para poisa para khilia nishina, tai khan para force kuri kena manu ki etu tractor dia nishina Congress tu nikilibo. Aro Congress tu yate election time te poisa pilai kena vote khini kena etu bi nikilibo. Clean election tu hole Congress para hi apply kuribo. Aro candidate tu clean thakibo lagibo. Kiman clean kuri kena public para elect kuribo, tai elect kura pasot te bi public ki etu nishina clean kuri kena delivery tu di dibo. Etu para Congress karone kuntu poisa tai khan para rakhi di dhuri kena income tax para loi loise, etu laga tu ama khan karone etu para election karone effect nohobo. Hoi, ekta effect tu hobo, thik somoi time te kuntu jaga kuti jabole ase, etu noponchibo pare. Hole bi public khan tu etu sentiments tu sob jane ase. Aji nishina 14, 15 days hi ase election hobole, nichale bi nijor laga bhabna para etu nishina khobor ekta hi dibo pare ase. Etu para bi, etu poisa tate nathaka para etu nohoi kena, ekdam with a commitment ama khan khara kuri ase. Etu para tate ama khan Congress party tu eku effect nohobo. Iki Naga manu iki sacrifice kuri kena, iki loge etu Naga political solution karone iki loge hat di kena mili kena kam kuri kena ahi jaise. Enaka ahile bi tai khan laga kuntu rights, kuntu development, tai khan karone etu tu ama khan nimite bi hobo lage koa laga dibo napara laga resentment. Tai khan bi ami khan laga pabole laga tak bi etu napai. Amakhan itu amar laga demand tu itu tu hobo lage koi kena itu kotha kuribole shuru kura. Itu Government of India itu dibo napare. State government bi itu ki thik para kotha motai kena Government of India logo itu kobo napare. Itu para tai khan itia kuntu agitation jai ase, tai khan they have every right, aro tai khan bi deserving to get their rights, their facilities. Tai khan laga due rights tu ki ase, itu pabo lage. Itu nishina situation di itia election bi ahi ase. Hoile bi kuntu genuine demand ase, itu tu hoile Congress khan tu hoile genuine demand tu anytime itu identified kuribole ready ase.